Satha natin a, cheka pa na natong ho. Ne ding. Nangho chu ipi department nahiu va? Chilang chu ipi department ham? Cha? Nang min ipi ham? Tujat tam sei o ta chu. Ni. Thum. Li. Nga le. Nga le. Ake. Ba. Bel thum. Bel thum. Bel ni ti de he. Nga bo. Sa nga bo. Nga, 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 kisim lo. Ama chu, ama chu, ei lo chu. Nang, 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 nang ai phat. Ale. Nga bo, nga. Nga, chu, chu na. Tu nga. Chilen jo ham. Kiba, bol khat chu. Chi a hu hung pot tan, neo khat kai dal ta te. Alang alanga bete ni jaona sakin. Sating ala pat nu hi. Bete ni. Amei, amei. Achung a koi jing ham tau na. Ipi chu dap lai a. Jong ti le ha ta. Ka Pathen u, nangma nahi jeh in ka program ho, apan apat achai, apan na khut theng in eivoppi diuvin. Ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Tua hi, insung mite phat hung ipaipai ding tin, insung mite a konin phat hin mang in tin, phat hin man chai chai u le, maicham, nuidohna jong an nei paipai ding u, cheu phat le, kin thempun keima din, vel din ngailou a, aphat an kilo pai dingin jong kahin tem e. Tun insung mite phat mang ding ho, phat pe taute. Ipa min tuni nikho a, akinei lungset uva, boina hahsatna tamtah aman lang jongle, hilai muna chun athahna, asei jouse nahung lhah thei jal uvin, masapen in, Pa Pathen thangvahna pe masa uvin ahi. Tuni hi kagel le kalung hong kidang in. Chapang tah tah kin alai chate sa thana ko va um. Mihem hi aphat in apu ahitai. Jongle, tuna hi kimanchah thei dan dan a kimanchah. Chanu hi ka phatseh, ka setseh na hi. Khulanga tumul le. Boi chu nang kholai le, kei chu kimo ko ham kati le, mi ti an lo han le, ka sei. Ka gel le, boi chu no, he boi chu no, hi lo, i ka ve, ti, kati, kei chu ngai lam hon he le, ti ni hi lo le, chong mo wa na. Ga bolai tam ti he. Ka lunggel ti hin, lunggel pha lou ta mo, le wan si pha, na pha kit le, a pha le le, to to ve. A koi koi ha su tu tu. Ko hin, tuni sa tha lo hin. Ka kitem tem le, kum sung lang ka ti vai, le pha ka hin, i lu hi la tu na hi sa mo lo, pha ka sei sa na hi le. A pa te ho jong la la sei na, tin tin ha ka, tum tum ma ma hi le. Chulai a pesa hung khop ni ya ni chu. Ni ha hung thei ding dinmun a hung ni lou, chang a pat, chang lou a thil kibol ahi jeh hin mi hi nai bol thil jong. Tamtah min tin hi jong le. Chulai khosung a ka kipana tin tin khat chu imacha hi jong na te, mi ti sa chu na jong le. Kin neo ta ta. Hung kin ni nei le. Khosung a hin. Ka min pha jouse pon tho tan, khovah masanga gate sunoi ei tina tong ni kitu tho leu in um in ahile, tuni ka tute hen lang ka be te hen lang, ka nu kan te jouse jong le ka chung cheh uva, ka be te kipa thu kan sei kit in. Tuni nikho hin ka lungvon a hen lang ka san te ho hi. Ka pa teu hi amu khat cha, ka pa hi amu khat cha amu kha lou. Pa ta pi hi amu mai mai. Adang si mu lou, ei lou hi Pathen in dam nei tia, chanu te sa tha tu. Hi ho he ki lai le, hin na chu lou mama kisa in, ka tong ve, chan chan a Pathen in. Lai le la ga in, cha te ho sa ta tu, in na, amu pa ka hi in. Dam te ho in ki va, tu da cha te ho na. Sanggol te ho jouse, tuna chana, chulai a maicham sem thei ding le, an kum um khom thei ding a, nahung phah thei jeh uvin, ka boncha kei chu uva, avel vel in kipa thu kan sei in, upa a te houlim in e kati le, kei na mi upa kol lang pa hung kei, kei nang jong houlim in e, kei jong houlim them jong kahi ding pon. Upa lam a jong, pa thu sei jong le chang khat chang ni sei in tin. Tua hi keiho insung phat hung hi a le ti upan. Asei ti mo, asei mo chu thil chom hin chu chang khat chang ni sei in tin. Tua program na so ta chu thil chom hin in nga ham ham hin tuni tu te tu jong. Pa thilpeh neo neo kan ti nom in chu kan ti, ka hi keiho insung in, sa hi jong le. Pha so neo, ka le ti lou lou. Ka lu nung chan kan ti lou lou, ka hung tao ti lou le. Pathen in damna eipe uvin, tunia tulai mun a kikhom jouse. Ka Pakai Pathen. Damna eipeh uva eikop thei jeh uvin, amasapen Pathen thangvahna pe. Numei, numei le pa, mi kin khat ahi ne a. Lhunna ding, konna ding, mi tamtah um lai a. Tunia lai muna, themsi jong, na pa te, nu te ho jong. Umlou khat ni kiman na jong. Hita chu, athi amang kim nailou a man tu ka ta ka ta ti hoi kigel a le ka pa ka sa. Keiho ka pa te ni kuma ni pen ho chu numei ka chao ta ni pen ta lou hi. Ka pu te ho hin mi nga hin na ho hin ta. Pasal jong ani u numei jong ani u hi. Keiho ka pa te thum la chu numei mong mong ka ta lou. Kum, ka pa te khang a sa ding ka tha te lou tau. Tuni khang a, tu khang a chu a sa ka tha te ahi. Ahi le ne u len pa sa ka ngan ka den na. Ahi pi ta lou na, ahi jong le Pathen thil hu na hin. Tu mu pu ma jong le Pathen in han tam lai pi wa le. Tu le pa nau hi ding na lai in. Pathen u sen in, Pathen u tin ta pang. Jong, ahi sia sia le numei jong, ipi ve nei le. Tuna hi, themsi hang ni bol hi, amasapen hung ding hi ni dam mu le. Aphat phat kin jong le, itia chu kitho le leu. Ding ahi ti kasei nom in tunin, tute damsel vin lam chan ka pan na sa ven tin, hi vin ti chu kipa thu a seina ka mut ka sei tin, sei hi lam le ngai lam tin tun, ka ve pa sei lam phat ka mat tin ka te. Ahi thei ai le na. Nanu pa pau no. Imi hong kap tu hi la chu. Camera hoi ta kila lang a hin. Inoi si la, chapang son le le, hung thei ho chu per per a hung thei ho le. Lang a hin ding ho ding lang. Koi hi koi khe behseh jan lha seh seh ti kimuto tabang ahi. Introduce bol vang uva chu koi hi koi khe behseh talou ahi. Amin um dung joi kahin kou le. Ta kasanga leu kamin nasei nati lou ding hung chet chet jeng diu ahi. Teni ana kiging hon intin, kamounu vin hin seipeh le na. Phadi se na. Aman hin kitho ding na. I sei bang lai hin kitup chet chet in bol utin. Serial number 1, 2 ti hi a VIP jep ahi deh poi. Nahon neipeh bang bang a kahin kou jeng ding ahi. Chuchu i gel khel lou diu, amasapen in ponsilpi ti ho khatna hin Bepa le aloinu, Pa Dongkholam le aloinu. Hoilanga um hon am? Mu jong kamu kha in lang in hung ding hon o. Naloinu toh na. Chung pen an ding lang camera hoi ding in na. Hin K Minthang, Upa K Minthang. Besaneo K Minthang. Ama hai loi nai do ham. Oh. Siti jing. Pa jo chu. Abana dingin Tubul Pa Lamkhosem te nupa. Pa Lamkhosem le aloinu. Ding dan hi. Aban kit na ding tucha Pa Lhunthang le aloinu. Tucha pa hi, biarin ga ding na, ga kisil pom leu chan dan hi, team kila hi dia chu. Ahoi thei pen ding vo. Ahi ka kigom kha lou, ahi a chu themkhat nervous ahi. Oh, ni le na kigom ta. Pa Lhunthang le loinu. Ka pon chu nia bam na lim thi. Aneo jong le na sa kia lou diu ho. Ngai ta kan tiu hi. Nang ko bo. Abana ding, apalen, Pa Nona le aloinu. Pa Nona le aloinu. Nu Ningpi na. Nu Ningpi na. Inong ngai lou pi chu bol kisa ol ten bol na. Ituk chet chet na. Abana ding, Apalen, Apalen Taipi, na. Ngai pa. Chule, abana ding, Apalen, Upa Thangcha le Anulen Vari na, ina am. Adik mo? Hung mei u le. Hung, hung mei. Nal kan sim hanu, in nong kikap le na. Ka jao be hi ko be. Hoi jao ko ka la yu lai. Abana dingin, apaneo, Upa Thengneithang, chule anuneo, Kolboi. Oh, pai, pai. Chichu chai. Na. Kane hung kila kin, hung pang kin. Hoi na chun, hoi sa kin, hoi kasa na chun. Kap lou tauvem. Abana ding, apa Phunlet te nupa. Apa Phunlet te nupa. Phunlet te nupa. Mo gop na te he, o tua he. Gop ko te. Sai ta na. Abana dingin Apu Ngamboi. Apu Ngamboi. Kap tai na. Abana dingin, atepi ani Veichin. Umlou ham? Umlou ham? Smart wala kan hai ni. Koi nunga nan pi hon ya. Anal mama me. Kei jong khat jao song loi. Anu, om ya ka ding nei loi. Abana, tunia mopa, Kamtinchung, Boichung, chule Themsi, hung ding hon dong mo pe ni. Chu chung sopite ho ti dan hi in, kam ko pau amai ko ja kun la pi na. Uchin an la pi na. Uchin in la pi tin, chu chung sopite Pauboi, kam ko pau a de hin, chule ding nalai, Uchin ding nalai, Joshua a jong hi in. Joshua a jong na. Aban le, Frida Tingthenhoi. Aunu na. Ha? Mo jong na. Ale, Mura hi na. Aupa. Mo jong lou na. Nala tha ti. Kile, ikino behseh le kahai mili a che ol cha cha kan to le. Kimsahei, aunu, Kimsahei. Chule, aloipa, Upa Thangminlen, Max Thangminlen. Pau na. Ngo, ngo. Kami. Ang zo le soi. Ranal thei mama mai e. Abana Ani Kimi. Ani Kimi, Kimi, Ani Kimi. Ol cha cha nung hai, kino ngai lo. Ol cha nung. Chipit le Ani Singa. Singa. Hung o. Singa. Oi la. Ani Singa. Umlou. Ina. Oh, oh. Aban le Ani Kholnu. Kholnu na. Na. Hello, no. Abana, Anulen Ngahkim. Anulen Ngahkim. Akikou hai um am, kan vet dan a kan tol su, kati pen, kikou ding kati si kachoi le. Hiai kamu thei lou ahi. Kikou hai um am. Bolkhel umlou le kingaithem u hitin, insung mite in, tuni kin chule, ute in kipana khamkham a kabol hi, thil ima hi, kathei top sua kabol u hi, kipah tah a neisan kit uvin, en nei ve. Tuhin, neinu a konin maicham luidohna hin nei tin, vale, in temple ipa, Pastor Satkam in phat ahin kilo paipai ding ahi. In maicham dingin thakhat kahin sei nom in, kakipah e ti jing u hite na. Tuni chu apa na sei hina man akipah u le amang chapang sa hi nalai in. Chuang hi jinei dinga kilom nailou. Aban thil kigon dan ho kave nei le, ya kalung hi, ni lung kei no le chu chu mihem keima lung ve in, ichan chunga lungoi chu Pathen lung ve di, lungoi chu kisa in. Tuni hin ama hi in, atepi hi in, amani ni cha hi in. Ka insung hi adam thei ding kadei in, aphat thei ding kadei in, ken le ima pe thei poi, phattheina jouse pe thei Pathen ahi in, Pathen henga maicham kahin sem. Amasan, hitobang phat pha, kipana, insunga program ho semdoh thei a, mi jouvin, amasapen in Pathen thangvahna ka pe masa nahi. Kipa um kasah in, tuni in kibolna kitong chu, kipa um thei jengin ka u teni chunga jong kipa thu kahin sei e. Abana, tunia lai muna ding dinga, in thempu dinga, in sei chun, Gogo nu ka u in ahin sei chun, kiphalam kasah in, ajeh chu, khosunga jong houbung upa ni le thum aumin, chubana jong sopipa Thangboi jong um ahi. Ama hi Moreh langa posting ahi jeh chun, aumlou kah hi program kigong kha hiding ham, kei chunga hung lhungin ahile, kakipah in, Pathen kathangvah e. Insunga hin Pathen natong khomcha akiumin, hiche lah a chun Mama jong, Thangboi jong, ama jong Pathen lenggam a dinga pan alahna sunga tuni in na kitong khom in ahile, kipa um kasa dehset in, ipi hile, tuni imacha bol thei kinei pon, sei thei jong mi tilkhouna ding jong kinei, kiseidoh jou poi. Hijongle, chanu a dinga maicham kasem kit ding ti hi kalunggel khat ahin, hichun ken jong maicham pai inge katin, chule nute ho jong koitabang chanu diuva maicham sem nom ma hijongle, phat hon jing hintin. Kichenna chungchang thudol a neokhat kasei masat nomin, taona iman masang uvin. Kichenna kiti hi Pathen amatah mong mongin Eden hon a ana pudoh ahi. Kichenna chungchang a hin Pathen hi lunglutna iti dem. Ama hin gelkhohna lentah anei e Pathen hin ti hi mudoh thei khat chu. Eden hon a kichenna ana pudoh keu hilouvin. New Testament a ivet na hijongle, Kana khoa mopui gol uva chu Pakai Jesu jong atem uvin agalha kit in. Hiche jong chun aman thil kidang abol e ti hi John bung 2 a imu uve. Pathen in kichenna, ahilouleh insung family ahin pudoh ahi. Pathen tohgon dungjui tah a chu. Hichu akichengte, ahilouleh insung family chun kipana hinkho man ding, nopsahna nei ding, hijongle insunga khantouna, machalna um ding ti hi Pathen tohgon ahi. Hia chu hiche Pathen tohgon kitipa hi, atamtah hin insung nop ideiyin, insung kipana ideiyin, insung khangtou ding ti hi idei soh kei diu. Ahinla mi tamtah hin hiche Pathen tohgon dungjui hin akinei thei. Hichu ajeh um hiding ding tah. Ajeh chu Pathen, ima jouse sempa Pathen chun, hiche inchen nopsah ding, kipa ding, khantou ding, machal ding ti hi aman adei tah. Achutileh, hitobanga khang theilou, hitobanga akicheng hon jong nomsa theilouva, ada uja hinkho banga cheng khom nahna jong tamtah um dan. Hichu ipi ham iti ahile, akhatna chun ahile, Satan hin insung nop ding, kipa ding ti hi, Satan hin sukeh ding, koi hi manchah thei um dem ti hi Satan natoh lenpen khat ahi. Hia chu insunga jong, insung member ho chu khat penpen chu ahin manchah. Chihthei ngaidan pa chu na. Hia chu Corinth langa, Colossia langa sei banga chu, jou teng le, kan phah nom in, chingthei tah a gen ni ahi. Hia chu Satan in i insung asuhsuh a, ahilou insung nommo tah a hinkho eimansah thei u ahi ti pa hi. Insung nom sukeh nom jing. Insung nom, ipi ham, imo louva koi jing nom chu Satan ahi. Hiche chu akhat. Anina insung nom ipi a ichan thei lou hidem ti hi. Pathen in tohgon ana nei pa. Pasal in jong atoh ding asei, numei jong atoh ding asei chu, isel kha nom hi khat a. Hiche a chu insung nom jong kitungdoh thei louva um thei e. Hia chu, akicheng ho, ahilouva numei pasal in, Bible in, Paul in, itoh ding, irol ding, ahilouva le imopohna eipeh pa hi, igeldoh jing louva ahile, insung nom pa itundoh jou lou. Hia chun ivet na hile, akhatna chun, inneipu ho toh ding asei in, hichong chu achom lam kasei leu hen kanom in, inneipu ho chu itobanga hinkho mang ding ham tile, Christian houbung angailut bang le, ama jeh a kipehdoh jeng bang tah a chu, inneipu hon jong inneipi chu angailut. Christian houbung chu aphat laitah, ahoi laitah a chu angailutna hung kipedoh a thi hilou. Aset laitah, ahilou le, houbung chu chonsetna alhah a, thi ding dinmun a aum phat na, aman alaltouna ahin dalhah a, ama hung kipedoh u. Hitobanga chu ngailutna pa chu houbung toh insung kingailutna pa, jicha kingailutna pa chu atekah ding umlou jeh a chu hicha chu, atekahna ding, ipi ham, abai pen ipi ham, athupi pen chu hicha chu Paul in ahin lah ding ginchat ahi. Hichun, insunga pasal toh ding chun aji angailut ding ahi. Aphat jeh le ahoi jeh hilouvin, ipi tobang dinmun a condition a chu angailut ding ti hi. Ikitepna, ahilouva le ipi ham, kicheng dinga ithulhuh nikho a chu hiti chu jao ahitai. Ahiloule, ipi ham, marriage vow iti dem. Hiche a kitepna ineina a khu, aphat thei pen hihen lang, aphat adammo pen hihen lang, hijongle, a khu, jao hi. Ahile hiche a kihuh jam iti dem ahiloule, Pathen loupina dinga, dei banga kicheng lou ho ding ho, Pathen in agop hi da dih lou. Ahivang chu kithulhuhna, kinoptona khat aum jeh a chu, kicheng to. Hia chu kichenna a chu, hiche hahsat pen hihen lang, nopsah pen hihen lang, damthei pen hihen lang, dammo pen hijongle, agop soh kei. Hiche a chu ngailut ding ahi ti pa hi. Pasal in aji angailut ding ti pa hi akhatna ahi. Anina chu ahile, numei chu belkeh beh ahi. Hia chu chingthei tah a nachenpi ding ahi. Hichu pasal toh ding ni chu kasei. Abana chun, numei toh ding, achom lam lam hin sei nge. Numei toh ding chu ipi ham tile, houbung Christa thunoiya aum bangin, numei ho jong pasal thunoiya imalam jousea um ding ahi. Numei ho pasal thunoiya aum ding ti hi ahahsatna pum tamtah um ahi. Hijongle Pathen thupeh ahi jeh a chu ibol ding ahi. Ahahsa laitah a chu ibol ding Pathen thupeh ahi. Anom nom, ahilou le kipana ho, ahilou le ipi ham khat ho a chu, hiche ho seh seh a chu ati lou. Imalam jouse ati ahile, nadana tenten a jong chu naji thu a nanung e tina ahi. Hiche chu ahi. Abana chun, Pakai a lomtah in napasal thu noiya umin. Napasal thu thu nungin ati. Abana chu, amasa chu la pasal thu noiya um ding. Abana chu pasal thu thu a nung ding. Yeah. Hiche chu numei toh ding ahi. Hiche chu, hiche ho hi, numei pasal in ifelpi ahi, insung nompa hi, chohdoh lou lou ding ti pa hi, eingaina. Ajeh chu Pathen in insung nom asei pa chu ahile, acheng jousen nom asah ding, kipah ding, akhangtou ding ti chu Pathen toh gon hita. Ahivang insung tamtah in hiti chu iphah lou lou pum jong um ji. Hiche hi a chu Pathen in eipeh ingansena ho hi, ahilou le khat le khat kah a mopohna eikipeh pa hi, isuhbulhit lou ding a chu anom pa chu kichang jou lou. Ti ding ham ti. Abana chun hin sei kit lang a point nina a kahin sei nom chu ahile, kichenna ahi Jesu, Kana kho moupui golpa a Jesu ana tem u chu. Hiche chun, kichenna hi, ipi ham, kichenna ahin. Ga mu thei ding chun kichenna hin, Jesu ajao jeh a chu molphouna umlou. Ajeh chu, lengpi tui ana bei ta. Agel sang uva jong, ipi ham, agel sang uva jong mi tamjo mai thei na. Hia chu bel gup ana gon u chu hing talou jong mai thei. Hia chu athah sun kit uva, Pakai Jesun tuisih lengpi tui asuh. Hia chu ingaito ahile, kichenna kiti jong hi, eima hisap sanga hi boi thei. Eima hisap sanga hi, ipi ham, lhinlouna um thei. Hiche hi a chu, igel bang bang lou mai thei. Iji jong igel sanga chu, igel, ikinepna banga chu, anung lou lou mai thei. Ajeh chu leiset chunga hi a chu, mihem kihi jeh a chu, hitobang jong chu um thei. Ahin, Jesu ana jao ahile, molphouna, ahilouva le, hahsamna, lolhinlelna umlou ding ahi. Achu Jesu, Pakai Jesu, Kana khoa moupui golpa ana tep kha jeh uva chu, insunga molphouna umpon, kipana asoh joi ti pa chu imu ahi. Abana chun, insunga ichenna chungchang hin athunei pen koi hidem? Insunga mipa hidem, minu hidem, ahilouva le ikoi hidem? Hiche athunei pen pa chu Jesu ahi ngai. Pathen ahi ngai. Jesu advice noiya, ahilou le Jesu thupeh noiya hinkho iman teng le, lolhinna um ahi dan pa imu. Hia chu, hiche Kana khoa moupui golpa jong chu, Pakai Jesu anu hin, Pakai Jesu koma asei phat na hi, seijui ho thu apeh uva, sungun, ahilou le, hiche bel gup chu tui sung dimun ti ahi. Asei sei abol jeh uva chu, hiche chu Pathen loupina chu hung kilang. Phattheina kilang doh ahi ti pa chu imu uvin. Hiche kichenna a jong hin, insunga jong hin, Pathen thunoiya ikhosah teng le, lolhinlelna ding khatcha umlou ahi. Thil kilang hung soh ding ahi na. Hia chu moupui golpa te khoa jong chu, amaho chun, ipi ham atoh thei thei abol uva ahile, Pathen loupina hung kilang. Hitobanga chu insunga jong hi, Pathen ibel a, Pathen idoh teng le, insunga Pathen loupina hung kilang intin, jongle ipi ham Pathen loupina, thil kidang nasatah tah igel sanga hoijo phajo hung lhung ding. Hia chu insunga Pathen vaihomna louva hinkho mang insung ho chu itobang hung hidem, a future kinepna umlou ahi. A future chu boi ahi. Hia chu jumsuh jep jep ding ahi. Pathen bel ho vang chu khangtou jep jep intin, mipi het, ahilouva le, vannoi hetna jong, insung Pathen phatthei. Hia chu tunia iga seinom u chu, ipi ham itile, Pathen insung tunia Boichung teni insung keu ahipoi. Insung nei ti ahi jeh uva chu, ahop len dinga kahin sei. Hia chu, Pathen in number one a ikoi a, Pathen thusah noiya hinkho iman a, Pathen number one a, ahilou le thunei pen a insunga vaihom ikoi teng le chun, insung khantouna, kipana, lolhinna um ding ahi ti chu iga seinom hintin. Kichenna hi alolhinna dinga point phat phat neo khat iga sei. Hiti chu hintin, Pathen in athu ibonchauva phatthei boh piu hintin, Bible chang khat khat hin sim inge katin, jou teng le taona kan man le kei phat chaina hung ding tai. Jeremiah bung 17 sim inge. Pakaiya kingai jing pasal thahat, akingaina Pakai hi jing jing pa chu anunnom ahi. Ama chu lui panga thingkung kiphut tobang, vadung lah a ajung tampi khodoh a, hijeh a chu nisan ahin phah teng jongle olmo louva um ahi. Ijeh inem itile athingna jouse jong dung jing jeng ahi. Hijeh chun agamna ding kum ahung lhun ding jong akhohsah poi, ajeh chu aga jing jing ahi, ati. Pathen in athu boncha phattheiboh peh uvin tin. Kan sim be kit inge. Kit inge. Number hin sim inge, Number bung 6 chang 24. Pakaiyin nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakaiyin nachunga amai vahsel vah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakaiyin nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Pathen in athu boncha phattheiboh peh uvin tin. Tuni a laimuna hung koudoh naote ni hi, a insung lhon Pathen phattheiboh in tin, pute tidam, ahilouva le nupate in nangni a dinga hi imacha khonunga naphatna hon ding, nahoina hon ding akipe jou pon, chule akibol thei pon, hijongle hingjing Pathen chun nangni phatthei nahin boh in tin, cha le naova phatthei nahin boh hon in tin, chule nei le gou a Pathen nahin sol hon in tin, imalam jouse a phattheina thalhengset nahin pe jing jing hon tahen. Taona mang tin. Nakiginpi cheh uvin lang, keiman naote ni a ding mang e. O loupi pen, hingjing Pakai Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, chule keiho Pathen jong nahi jeh in kakipah un namin kathangvah in ahi. Kichenna, kideitona, ahilouva le hinkho a kicheng ding, hahsatna hi mun hihen lang, ahilouva le nopsahna mun hihen lang hijongle, kiveto ding, kisasahto dinga, hichan geiya dinga thulhuhna ahin sem lhon hi, tunin Pakai nangman hetpeh dingin kataovin ahi. Akichenna lhon sunga jong, nupa kah a jong boina hahsatna tamtah hung lhung thei ahi. Hijongle hicheho jouse a kona chu Pakai nangin nahoidoh a, amani hi Pakai nangman najang gam ahi, hijeh chun athi chan gei lhonin nangin neichingpeh uva, neivenpeh uva, phatthei neibohpeh diuvin. Tuni hin insung miten maicham kahin sem u hi, lungsetna phatthei neibohpeh uva, neisanpeh diuvin naphat a kahin lhandoh ahi. Kachate niu jong Pakai nangin vana kona phattheina thalhengset hin pen lang, chule sum le sel hihen lang, nei le gou hihen lang, chule insunga kipacham le lungmonna hihen lang, ipi hile insunga dinga angaicha jouse Pakai nangin tuni hin phatthei hin boh dingin nahenga kataovin ahi. Naphattheibohna le navang bohna ngaicha in tuni hin ka Pakai deitah u Jesu mina nahenga kahung tao ahi. Chuchung apa jolpa Upa Damkholal, ama jong pon kasilpeh nom uvin, chulanga hung ding le phante, ala thei koi ham, koi ding ham. Tuni program hi achaina lang ilhung uvin. Ipi jongle tuni program a hin, thil kibol ijakai ho hi Pathen hatna jal in, kitup tah in chai ding in um tan. Sei ding tampi aum in, hijongle, ipa thuseina ham ahilou le, abona, tabanga kasei ding u ahi jeh in thu tam sei nom ngai pon, ahinla, 12, pung 12 a kipat ding itiu le, tute ho afel thei uvin. Pung 12 masanga an ho ima suhtup phat uva hin, i program u chu akikai chol vang, akikai chol got tapon, tua hi kei punga hi pung 1 le pung 2 lhing nailou hi. Tua an neh ding chu upai um behseh pon. Tute lang ho themkhat asei thei jep nom uva jongle phat nom lou sau jong hung hi mai ding dan ahi. Keiho in neite, Touthong Mang ahin, in neipan jong asao thei pen a kasei vang uva chu minute 5 seidoh ko jong um pouvin. Ken jong kan sei got deh lou ding ahi. Mi kimkhat chun hitabang abol phat le hin, thil ten ahilou le ipi ham ti ho hi loupi tah in adel in. Keiho ti lang, keiho kabe ten hin, keiho vang hin, thil ten ti ho hi mu thei ho hi thupi in kagel pouvin. Keihon kadei pen u chu ahile, namounu ti tauvin, kachanu hi ngailut tah a nakilah u hi ahile, ngailut tah a nachin uva ahile, ikilungset nau pa chu thupi pen a kakoi u. Lupna neilou lom lom jong chun, ji nanei diu jong katahsan pon. Hijeh chun lupna ho ti ho hi kagel thupi lou, a chu gong lou, gong lou mai thei ahi. Asei bang chun, ikingailutna thupi pen ahi. Non jong chanu khat seh seh kanei, nei lah peh phat uva chu ama umlou nungai khat kanei be kit u bou ahi. Kanei, ka it mama u tilou nangai da diu ahi. Kadei tah u chanu chu mo va nakipui hita jeh chu. Pathen in phatthei naboh hen lang. Ajouvin minister pa in taona manpeh tai. Damsel sel uvin lang. Phatthei uvin ti chu kipa thusei kagoma kan sei ahin. Tunia hin, thupi kipa thusei nei jeh in tute langa hung hal sao jeh in. Idu jat jat u, ivan a khamset nai nei ti chu temna kan nei ahin, isei bang uvin, ahung jouse chu kipa thu kan sei uvin, atopna keiyin kasei bang in. Tuni kin hi, athupi pen a ikoi diu chu, ikingailut diu ahi. Kingailut tah a tu le cha ikivop uva ahile, Pathen in ma eipui diu ahi ti chu, achaina kei a kan sei hen lang, chule, abana achaina kit dingin, tunia hung jouse hin, ankong kibol ho hi thanom tah in, nei sokhompi uvin ti chu taona. Temna toh ahin nei ahi e. Seikhel um jongle, kijamat kit u hitin, chan chu keima phat le phante. Phat ahung kichai ding ahitan, ahung pon ho phat ga pe masang tua pa, chu pa jol pa ti hana, aman phat ga thum in ama chu phat athum peng tin ama jou jou teng le pa Taipi in aman phat ahin kilo kit e. San chu kong lang lei khon kho pen a, na hamsa chu. Wale pu conductor in man tamtak ei vak pe hi. Ama chunga kipa thu sangtak in ka vak pen a. Tunia pon nei pe khet mi kha. Ka loupina dinga ahi jo diu ti kha ka ngaitona na kilang a. I jolpa ho i vak kimin tau, vak ti te te chau kha ka loupina ahi ta. Wa. Ka kipana sanga. Ti chu. Ahin, ei mil den den leu chun ka jak chu sa tho dei chu. Jachatna chu he bek lou chu kai a. Ahinla, jak chang i thei kei ka loinu kiang na jolpa. Ka pa man kuma ni tiu chu ka loinu bang ati hu. Sa kha vel kan ni vah se tin tong pi me kha welcome na di hi ding e. Na choisang hen, Saipikhup man tamtak le chipsak uvin kitin, ka hung lou kha ka kisih ne ti mi thei ta mo ka loi. Ole. Thugen di gen pan ka tin. Kum 6 vel ka hi uva ka jol ngai tak. Lalkholam kei min hi dam kholale. Oh. Gincha hun lou. Idei hun lou lai takin. Eina taisan tama le le. Pathen malsomna jal in chapa pathum le ni buting takin ana nei tia ka jolnu Beichin hi. Tuni hin achapa lhak pen. Tute in a, custom dungjuia, pa taka mante ho pakhum thei ding tinga. Ama dungse nunga, meithai chaga te ana enkol a, ana panpi tuni tinga, ka jolpa ji le chate ho ana pui jing. Pathen chu amasan loupina chang hen la. Jolpa chani ahin, chung hi, upa pen ahi a. Meithal kap ding kahi katia. Meithal ka kap a. Ajeh chu jolnu hile, bol kom kom in. He pa, pasal ahi tiu, tia hung kap a. Salam bol ite tia. Apu na um talou, salam abol, wala mai jo, pen thal ka kap ahi. Ka chate ti tang ka din chu chungte unau chu. Pa na nunsi, i mei mak le le, ka jolnu in. Ginum takin chate ho nen kola. Tuni tenga hi, Ruthi hin ko. Gen lak, i va gen lak na se ka khu ngai phak na na tel thei. Ka jolnu Beichin chu ngai le sa, ka in ka kiphak na thu ka va kong a. Numei khenkhat in, chate ho na tahsan a. Ajeh in, mun khat a puthuina nana kha chihna lam uva lo tin jet louvin, achate bel kit ding lak lo. A in lama lut kit ding lak lo, numei tamtah um a. Ama hi chu tuni tenga. Achate le amou chunga hangsan taka pan le thei ding dia um hi. Pathen in apanpina hi sang kasa a, apanpitu Pathen chu velin loupina chang hen la. Ei ka ngaito a le. Ka lunggel tamtah ka kilang a, ka pa hi toh. Kana che khom dan hi, ama hi education line a hin fel takin ache a. Kei hi lou vai a fel takin ka che kit a. Jang takin. Ka chena line gel u hin Pathen jal in gol ka pha thou ahi. Kei le lou kai ti ho ngam lak ti ho nana na chu Manipur a hi ka la um talou le jang gel a lam hi kai. Ka lou ka kai le. Tin ka nasepna line a ken le ka nasep a. Hijeh chun thei kham kham in Pathen ka na bia ka jolpa le in sum nung hin. Kochung ordination hi le, 97 vel in ka na chang a. Ka na chang a o ding upa khat. Higola hin, tuni tengan ka jolpan. Aji chate nusi le le ken bangma ka panpi dona um ka. Ahinla, sung hi, future dik takin ache a, tuni tengan chapa etton tak, upa etton tak a ka um hi, ka ngaito le. Aji le hoi ka sa mama me a. Avang ka chung, avang ka to, avang ka to, ka sa ken chu. Ajolpa hi ka jal a hi bangma cha. Ka panpi jona le umlou, ahinla, ka hithei pen chu, pauchapnan kahi sek a jing devotion mi kahi thouva, Pathen jal in, nang in ama pu tou len na tia tu hin, chu chung hi, kham neilou mah le le, sum le pai bolna kong a le mi vengva khat hung suak a, tia hi, a insung, anu le asopi te ho, hoi taka va kenkol thei a umna te ho hi. Ka chapa chu chung hile discipline nei tak, chu chung ju kha men je ta ka kan bu ju men ava pui ti na tu le ke pa je ka kipah na sang ta kai chu. Chu chung in building chu sa ta hen ahi je kin Tuibong bazar a. Ava pui dok le tui ahilou le. A in lam a lou lam he pui ti kha chu kipah um lou hai chu. Kei ka ngaito a le. Discipline hoi ta ka chanu di tang ka din aji hile tulai ka vel a ja pasal de to bang nem mi vang ai tho ne. Dik taka gen a. Tulai, pasal officer thiam tak tak, mi nei ni lou te ho, a pasal hung tun le, vai tun na, an le pi le tu ta lou lungngai a um, officer hi tam tak a um a, hitobang te ho kha. Votcha le le chu phak lou ahi, kin khovel dam sung hung chomcha ding a, cha kum le ahi. Pasal vai tun ding hun a tung thei, vai pot ding hun a pot thei te ho le, mi man tam ahi na ka chapa hi. Ka pachatna thu hilou in, Insung mite ho, kasa ta lua ka vat pen la thei, o ka kipa pi chen chu ta hen la. Pame, ahung vaikon hoa konin, Pa Taipi in phat hin lan tin, aman ahin la jou teng le, Pa Manglun, an kong taona mang nei pi in san nom dingin Pakai min kan ti me. Tun Pa Taipi phat peng kate. Ka nao thina chungchang a hin, ka pa Kampu le Chuchung pu hi jol kisa ahi uva. Amau teni khovel a kaisan nung a hin, thina ni a pa sopi a unu hin, songgel a naote neocha cha hi la hin, ka nao le ka pa na kaisan nung a hin, je thu khat toh tuni thu a kibat je ka hung gen mi kahi. Naopui a va kibol le, naopui na chun, tuk li bong se thi khat anei uva, ka ninu chun, gave lang Chuchung palen, tha nasah le nang thu hin tin, ati. Abepa toh isol a, hemi pha kasai kati le, abepa u chadot le, agop thim in ilo de ham. Haokip kholai in 70 kholai a, vohchal tu nga um la ham. Dan khat a jolpa uvin thina thu va ken a. Ama gen kha adih poi ti louvin. Thina pa hin Demmang venga aum u hin, ka unau hin in mun ding ka va hol a in va hal a ding. Ale thina pa, Pa Kampu hin, Kamtinchung palen, meithai ti hi pasal hon amo dai nom u chu. Adai chavai a um le, atunga pal a phei a pal a phei a pal tunga pal ding. Ama jong kinungle lou ding, kinungle a ken ka vei bou ding. Mata na vet diu. Musit thil a hin dai um pou pou le chun i tham ding hi chu, ei tia. O, kati tel le. Pathen jal in dai thei dingin ka naonu le um lou ahi tuni tenga hi. Ama thil le vet thu hilouvin. Tunin le lam khat in ani nungjui in tin ka chanu le ngan thutak dingin ka mu a, ka lung akim a. Tunia, upa ten la vak thil bol u hi kei ta hi chun. Unau dang te hin chu tu hin meh hon min lou lai da hi va. Meh hi dap top ta ding ahi a. U te hi ti o, i ti le. Gen tam louvin. Je tabang kithumat na. Jingkal a adap asat thu um lou, dak 6 a kim. Dak 10 a bu le meh min ta i ti chu. Lamka tula ha tam bek bek lou ahi. Jana hin, khotang a haosapa dingin le lungdam a um a, chule a inneinu le inneipa dingin le lungdam a um a. Tun vaite chavai tu dinga kou ding um nalai le, bepa lung na lou di. Tuni hin la lungthim bang un um kileng un le, lungdam um kasa. Chon le khan a i customer um lou. Lele, kideisak na ziakin pon, kei lele ti va, ka lung adam a lam khat in, asom tel la hom uva, bol lou leu tu le kithase lou ding ahi, pon sanga phajo, je hi kum 20 val la la nei u, dumphul pi ka lei pi koi a, je hin bangma dang gen be um lou. Meh po hi lei chop sa pa ei lo dok leu chu le kipa tho tho ka he e kei. Abang hi ta le, je tak insung hi chu akidam le dei be nei ka hiu kha be pa le he di. Chate tangval pani nei nalai ka hiu a, Haokip chanu ngil ngel ho hol ta o. La mu lou ngai ngai le. Tak chu le, nei sil te tam a tom, sil ding la phu ku ding. 100 ka hung um, 200 ka hung um. Tua hi pasal sagi sun te to bang chau ka hiu a hung hi. A innei te banga keu le ka pa te pasal tam ahi va. Naote hi le le Pathen jal in ka naote hi 10 lam a um uva. Ka pa neo te a hi ahung lou ngen chang ahi va. I kisunna thu hi louvin. Pathen in phat pha ei pen tin. La khotang uva, la tupa u tangval pani um ahi a. Guk tho di le ha pani hung pang in la hung gu vin la. Lop tho di le ha pani hung pa. Dei be nei ka hiu ti kha. Tuna ka gen nom ahi e. Ama chau hi, hilou ti adang le lei pi be ding u. Jaka, na hung kipei deu ngai ven ti insung be pa hi. Kei u nama pa toh la kihou diu ngai tin. Lungdam a um a tuni a hin, Chongmo a ila ama kipuite, i pastor in maicham bol a abol hi. Tunai dan a phatah a kipui ding le, adan khel kha um ding lou vai Bible a le. Jeh hin kalung akim himhim a, kangaito in. La kinoh bek u hi da, tuni hin, pani vel hi la vak thel uva la kiphalam mama uva. Ye khu le la vak kak uva hi le. Akhok kei poi kak kei leu chu le ken chu adan kha kahe them thotho a. Kei u kha 12 a hung kei uva 13 ti ding kha 12 la tiu kha. Asia nam poi ti le kiphalam talou a. Tuni hin lungdam um kasa, matah a lei nodoh ding dan u aum e mo be pa. Lei chimcha khu hi ven te. Ama tama la kichai doh u to hi. Khothim tobang kam ding oi kho. An nek jou le. Hin lam jol lou a. Kakipah a tuni a hin. Keiho le chim takin kahung a. Kapang le um beh beh louvin. Tek sengin tobang. Naote ho le. Asamo kang tol ka. Kei tangval na pen a hung dan in ka um uva. Tuni hun ka ngaito le, thanop le um a, lungdam le um a. Tot hile le, nungak pani dei nalai ka hin ti kha, ka takin suk be pa khan, la het mi ngei ngei le vang pha pu ven te o. Kipa koma tuni hin, jeh tobang a, ka chate jal a, apa houlimna phat bang nei a kom hi. La sao thim leng le, Thangnia kha kei kilometer 500 hung kahi o, kiphalam lou kahi. A nangho in mun a hung mo na kinoh the thu va. Etkol dan a la thim in tinu, jeh tak kho neitu le haosapa le in neinu le in neipa, in neipa be pa hin. Taka naote ho cha hi. Achina le naopang hi ahi, kum 40 mi tobang khat hi ahi. Jete ho hi naopang a le enkol in la tinu ei chu. Kol va len sama district chom a kum a jeh hin kum khat le vel khat vel ni khel hung kihung lou ahi jeh in. Jeh tak hi i khopi ahi a. Ale kho chungchang gen ka len khan khu jeh in. Joujang te ka pat a, Haokip khu hi 20 val hung kahi. In sagi le khu, in 50 le khu, in 100 le khu. Jeh tak hi, thina thei ahi jeh tak hi. Mihing le bangja thi um, houin le pha, haosa le naotang le, tak hi thina ta kahi. La tute hi lungleng lou a ja thi ding a hi la kot ding uai kha o. Hoima gam hi gam de tum lou ai. In 40, 50, in 100, pute kholai a chen chu. Upa ten. Jucha le. Tucha na le ka man um poi atiu lou mo. Adih e. Ka nei lou le le ngan. A be ka le pi tiu. Jeh kha, in neipa na het ngai in tin. Bang hita le, tuni hin, pute kholai a, la tute hi tuni teng a, khamthei bol a, tangval te ni le, um sang poi ti ka he a, a kho neite le insung mite, la vangphatna u ahi. Chinkhok ding takin ala kium kha le chu pute hi genthei ding le jeh un. Ka kipah a, jeh kong ahin le. Bang hita le, in chen hat jao hen la, numsa ta leu le ngan. Haosa te deisahna le, pi le pu deisahna jal in, china, taka khun phok, chakhat, ana kai uva, chungte nu chan hin, ka ngaito in. Pute bel hi, hoi, ma ka min le Kuki te. Ana lirvai poi ti hi toh. Ka thuchin pakhat ahi a. Khankhotute hina toh kiton in. Tua themmo le le, la ngaidam uva. Ka la gucha khu le, nei ngaidam uva tuni teng ahin. Jeh tobang teng a, asing asang alak seng thei a, lei va khe, teu ka ngaito in kipa kum ka sa tak jeh ta. Naote dang in agen nom u le le, asetna um pon tin kei gen hi set tak le le la. Chuchu men tin ka kipah tak jeh ta kei. Tuni ahin, phat chesa tamtak um le khat a isan itin. Ka nao china pan. Meithai chaga genthei hi, chuchung panin, Adai chau a ama ahile, ipa ka. Kilung chon lou a i pan le hi ati. Bangma pan ngai louvin Pathen in aveng a, china le top tak a tuni tenga avak pan teu ka ngaito in. Kipa kum hi kasa a. Ei le tilkhou te, ka pa te pan ka bei tauva, u chung pu ahi a, nu pa ahi a hiti hin. Hile tak a hin, u te hon, na le etkol na jal u tuni tenga hin. U te insunga, cheng khat cheng ni po a, houlim thei a vak um hi. Pathen in phat pha hi tia, nikum vel kum masa vel hin chu, i nampi lang nei hi a, i dei dan a, khosa thei talou, an kung um thei talou, tuni hin, an kung um thei da vak um te ho hi, kipa kum kasa tak jet uva, sao ka gen ta a, khankho nei te hi ti ka hin, nanghon, thupi tak a nei vak um te ho hi. Kei a dinga chu, jakhel a kipana ding hi kei insunga dinga um le um talou. Chate hun a dinga chu tuni hi ka vel khat na ahi a. Thusei na tam e. Hingjing ka Pau van Pathen. Ka lennau leiset hi ka gel lou kal kal uvin jong ka chung uva poina. Ka insung uva khosung veng sunga lhung thei ahi hijongle nang. Hiche lhung thei ti ho nangin nei hoidoh peh uva. Tuni a chanu Bimsi, Pathen neina a, Amazon te le Nusang te kah a, custom dungjuiya, bol ding suhlhat ding te ho, in neiten ana gon te ho, chu, janhi a pat in, aban, aban in, nei toh chaisah uvin, tuna ka kin te ho jong, Pakai, abul a pat achai chan gei, kamau neipuina ho jal in, ka kipah uvin, na min theng thangvah na ko pa thu kan sei e. Pakai, hiche kin a hung ho jouse jong, ngailutna jal ahi jeh in, amaho jal in jong na min theng kan thangvah uvin e. Agam kot te ho jong, custom dungjui jin, ipham thilpha ijat khat an bol uvin, chule in neite, Bimsi Nusang te hon jong an bol uvin, ngailutna thilpeh, ka kipeh ho ahin. Ahilouleh, custom dungjui a man le mol ho ahin. Hiche ho, kingailutna thilpeh ho, subulhit thei a nei koina ho jal in, avel in na ko pa thu kan sei in. Tuhin achaina dingin, na vangbohna, na phattheibohna, ahung ho jouse dinga, kipana ankong, hin lui ding kahi tauve. Nangin, hiche va ankong hin sem ho, sum le pai, adang dang, hin sumang ho, nangin. Asumang na te ho jong nang, ale tamtah huhbit pi ding ahi ka tao ahi. Ka neh ding ho hi nangin, phatthei neiboh peh uvin lang. Ka tahsa ding uva, thisan le phe le vo apan thei ding jong ahi ka tao ahi. Neh ding neilou. Nikhat na neh jong neilou, gilkel le dangchah um ho jong ka geldoh uvin, amaho jong, agilkel nau, adangchah nau, alengvaina ho hi, nanga kona jammang na hilouva, nang toh kimutona nasempeh ding ahi ka tao ahi. Tuni lha a, kan neh ding ho hi, nang loupina hihen lang. Keiho dinga na vangboh, tahsa lama na vangbohna neichansah uvin tia. Alou lhasam um jongle. Na lungsetna kinem a, na vangbohna ngaicha hijeh a chu, athisan thengtah a hung lhat u, Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Pathen lungset vanga mi hon jouse kaneh theina lai ke. Mi long hon le kadu dehset tha in tin. Cha tha he mi long hon le tha na. Sa hon le. Re na kap tai ta. Itu buang sana, buang sana, buang sana. Ito na lang ang medium tana. Bai ha na, ha do na tao na ni. Aye chu, ajo halin sia chu. Nei no, nei na kino tha chu ti. Keiho hi nangho hi na kile na ti. Baya lang te ipi ti a chu, a ti hi. Ka dei ka no hi lou na. Kan pe doh phat le, na le, ko jin chan na to ti. Ati, ati. Pathang, asung tin ko ti yau na tu na. Ka check lou, ka check lou, anga chu yau lou le, thei lou le. In na lhun tokah uva nangman la ga pi un ke. Keiho chu a mi hong Pakai nangman. Nikhat le sang hoi le pha ya ka kimuto. Ka sivin ami chan chin la ga wa yun pi din. Ka Pakai Jesu min tin kana ni nga ka tao hi. Chitabo, chitabo, chitabo. Aphatai ati ta, ta chu ka monu ti ti, ka monu noi ti mai ka. Christmas sai la du e sai. Christmas five pure tam. Nal mong mong e. Bepa vang nal mong mong e. Che tavo, che tavo.